Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 24 hari bulan 9, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya, Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi madah ke penyiru ati ngagai ruang bilik ti tebunsa ketegal penusah rumah angus ba Kampung Hilir Sibu. Ba penerang berita ti dikeluar ke Opis Astana Negeri yang madah ke rumah ti angusnya anda boleh dikira ngau duit ringgit aja. Berduduk harinya Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngarap ke sida tu kering hati betapi ngau pengujinya. Pihak mega yang ngarap ke perintah serta orang ti berkaul oleh ngambil aturan lengkas kena ngelempung ke tatiang penusah ti diasai ke sida tu. Ba penusah ke nyadi lemai kemari 17 buah rumah angus ti ngujung ke lebih 150 ikut orang nadai rumah nur diau. Pangkalan bekal minyak ngau gas Borneo ba penyangkai kapal Bintulu dekat nyungkap penumbuh ngau pengerembai industri minyak ngau gas di benua tu. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah. Pangkalan tu berguna kena nangkup peminta guna ari segi barang ke diguna ba industri minyak ngau gas. Ko ia Sarawak ngembuan lebih 60% ari rizab gas di Malaysia lalu agi maya aktiviti nyengkam aktiviti ngerandang benung ngau dekat cakah di pejalai ti berguna ke servis ari pangkalannya. Saya mengucap terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan khasnya Kementerian Kewangan melalui Jabatan Kastam dan Excise yang telah memberi lesen kepada Bintulu Port untuk mewujudkan satu supply base yang mana kita namakan sekarang ialah Borneo Oil and Gas Supply Gas Supply Base, iaitu BOG Supply Gas. Ini akan menempatkan Bintulu sebagai satu tempat di mana industri minyak dan gas dan juga industri berkaitan mendapatkan procurement barang-barangan menerusi supply base di Bintulu. Ia maksud kerja kutu bawang pengarang berita pengundah berjadi ke pangkalan bekal minyak ngogis sebab penyangkai kapal Bintulu. Nambah kenyak kena nangkup peminta guna infrastruktur industri di Bintulu kelebih lagi bekal industri kapal, Sarawak merambu dekat ngemansang ke Bintulu Samalaju Port Fasa 2. Sidak ke gawak bandur lumbak diatur serta tim perubat dikarap semampai sedia betapi ngau sebarang kes ngenyet kenyadi sepemanjai para Sukma Sarawak 2024 di Kuching. Sampai Menteri Nembiak Lengau Lumbak Adam Adli madah kes ngenyet tu ulih nyadi bak dini dindur lumbak ke diatur. From time to time, especially during para Sukma yang mana ramai juga yang perlukan extra care, extra attention. Dan penganjur, alhamdulillah penganjur alert dan boleh handle the situation well. Ia madah ke kus kod lumbak likun ngemerat ke tiap ndur lumbak patut sedia betapi ngau sembarang kes ngenyet tinuntung. Ia maksud ke jakut tu ngagai pengarang berita pengudah ngemata ke main badminton para Sukma bak Dewan Gerempung Badminton Sarawak Jalai Airport Kuching. Maya lumbak tu sikut orang ke gawak teknikal rebah kekejut bak luar kot. Adam muji raban perubat tilengkas mutar ke utai kenyadi tu. Genang perkara bukai, Adam minta apa indai endak nangi merangsang anak sidak ke timpa pendiau OKU cakah masuk bak lumba. Kok ia upis menteri muka mayuh platform kena ngemujur ke OKU bak lumba lalu tu ngayan ke pemujur lebus kedai atlet menua Malaysia dia tu udah datai bak tikas antarabangsa. It's always tougher untuk atlet-atlet para sebenarnya dalam mereka bersaing. Sebab tu kita kena hargai dan kita kena hayati lah perjuangan dan pengorbanan mereka itu sendiri. Of course kita juga harap supaya di setiap negeri kita boleh lihat mungkin bagi mereka yang bawa pulang pingat dapat tumbuhan dan juga dapat latihan yang sama di rakan-rakan atlet yang berjaya di peringkat Sukma. Ia maksud kerja kutu lebong ngabas Pala Media para Sukma 2024 Bapalan Akuatik Pandalela Rinong di Petra Jaya Kuching. Dua rekod baru ditempa bak acara Belanda para Sukma kediatur bak Stadium Sarawak kemari. Rekod tu ianya 100 meter lelaki T12 ngau 100 meter lelaki T13. Bak 100 meter lelaki T12, atlet Selangor Muhammad Nur Helmi Muhammad Rabi menang emas ngau rekod 11.38 sikian di madam ke rekod lama 11.40 sikian. Midul perak ngau engkeraju bela dipenggi atlet Johor Muhammad Afiq Ali Hanafiah ngau Amri Muqtadar Azrul Nazri. 100 meter lelaki T13 atlet Selangor Iqmal Fadilah Abu Akram madam ke rikut lama tinggi rikut ke 11.51 sikian. Iqmal madah ke atlet tuai rumah Flexivius Michael Ketet Bakar ke bak penduduk kedua ngau rikut 11.92 sikian lalu penduduk ketiga atlet Kuala Lumpur Muhammad Nazri Hazim Mohan. Bak 100 meter T47 atlet Sabah Mukris Amir Izzuddin Abdul Rauf madam ke rikut diempu ngau rikut baru ianya 11.10 sikian. Bak para sukma sebedau tu Mukris ngerikut ke 11.50 sikian. Perak dipenggi atlet Selangor Muhammad Adam Arif Muhammad Yunus lalu atlet Kelantan Muhammad Famin Fatih Zulkifli Buliang Keraju. Bak lumba nikau ke sangkul lelaki F57 atlet Sabah Elvisius John menang emas pengudah yang mecahkan rekod lama 27.02 meter ke dipenggi Faridul Mazri ari Kuala Lumpur ngau penyawah 27.43 meter. Perak ngong kerajuk pulang ngagi atlet Selangor Muhammad Aizam Balkish Moh Daniel Dangis serta Alif Syafiq Muhammad. Pengawal meri insentif ngagai nembiak kenyulut bak pelajar diperhati oleh meri empas ke manah serta ngangkat ke semangat ngau motivation sidak nguliah ke pemujur. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madah aturnya sebagai hari kebuah ti ulih meransang sidak berbendar belajar ngambil bisik penghidup ti manah jemahila. Tu mega seriris ngau julu ati Perintah Sarawak ke deka bisik pengerja pengawal kelandia serta penau kena nangko peminta guna industri ti berguna ke mayuh macam pengelandia. Pihak mega yang ngarap ke apa indai ulih meransang anak sidak masuk bab bidang sains, teknologi, engineering ngau matematik ti balat amat diguna bab pemangsa ekonomi digital ngau ekonomi gadung di Sarawak. Ia berjakut bunyinya bab pengerami anugerah cemerlang ngau nyerah ke insentif nembiak nyulut Sijil Pelajaran Malaysia SPM ngau Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM 2023 bab Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Baru Miri. 16 ikut nembiak nyulut SPM ngau 15 ikut nembiak STPM nerima insentif bab pengerami itu. Pengawal ngatur pesta belawai nintiang tahun dekat terus nyungka ekonomi mensia mayuh ke diau bandurnya. Sapi Menteri Pengatur Kandang Negeri Pentadbiran Tanah Ngau Rampa Menua Datuk Len Talif Saleh madah. Tu mega dekat nambah ke pun penatai pemisi sidak ke berdajak ngau orang ti bempu homestay. Punya 50,000 sehari ya. Kurang-kurangnya setengah juta lah untuk 10 hari. Berdoalah kita orang semua, belajarlah kita orang semua. Oleh sebab ya, sama-samalah kita mempromosikan program kita hari itu supaya banyak lagi orang luar datang ke kawasan kita tu supaya dapat jualan-jualan tu. Ia maksud kerja kutu lebih berjadi ke pesta belawai. Bisik 33 aktiviti diatur kelimpah pengawak berperindam bergulai dengan penyanyi terbilang serta 150 bansal berjual ti uliah mata penatai temuai bak belawai. Pengawak ngintik ke dipasuk 500 ikut penyerta balat dekat mata orang datai mendak pengerami itu. Pengawal ngatur pekir belagu maya pesta kenawi diperhatinya di Pelasar ti Pemadu Madah Nur Ngiga Bakat Baru bak pengawak belagu. Kaban Kaunsil Negeri Ngemah Anyi Jana Madah. Pesta kenawit udah mujur mata mayuh temuai ke Tegal mayuh macam aktiviti ke diatur yang kaum pekir belagu. Kuya tu menggamari awak serta peluang agar sidak ke diau di menua pesisir TBC bahkan mandang ke pengelandiak belagu. Ambillah kesempatan ini untuk anda membuktikan anda adalah seorang penyanyi hebat yang suatu ketika nanti akan menjadi penyanyi yang betul-betul dapat menghibur terutama sekali warga kita di Kenawit sini. Ya. Ia maksud kerja kutuk maya pakai Galaxy of Voice ke diatur Radio Televisyen Malaysia RTM Sibu di Kenawit. Kau ia 26 ikut orang ti masuk pekit tu ngayan ke pekitnya pemun ke mana serta ngarap ke mayuh hagi masuk pekit mayan jemah ke bukai. Sedadu Darah Malaysia ngamat ke insiden Siko ari anggota sidak ari formasi 9 Brigade Sibu berbanding nyawa pengudah kena timbak ke empai ditemu hari ini pun penatai tumu pagi kemari. Sel Perhubungan Raya Markas Sedadu Darah Malaysia bak penaram berita madah maya kes tu nyadi anggotanya benung nguluk latih dalam kampung di Suang. Bakes kenyadi kira pukul 2.45 pagi, lelakinya benung belelak lalu pelatun sidak terdingar kemunyi motosikal mansak jalai kayu batang semandur sidak belelak. Ndak mukai-mukai sidak terdingar kemunyi timbak ke datari motosikalnya. Irau ninga munyi timbak tu sidak lalu meresandurnya serta mendak siku anggota bakal kena timbak. Anggota diberi perubat tumu ba endur nya sebedau dibai ngagai Klinik Pengerai Song pukul 4 pagi lalu dibai ngagai Sepital Kapit udah nya. Taja pia iya ditetapka nadai pukul 7.43 pagi. Riput polis digaga ngambika pansik ulih dipejalai. Siku lelaki dipelabaka ditagup baya di Kuala Baram Miri ensana ditemu mati tengah hari kemari. Palan Operasi Sarawak madahka lelaki ke benama Minggu Ikum, 59 taun tu ditemu pukul 1.45 tengah hari ulih raban ngiga enggau nyelamat ba penyauh 4 kilometer ari iya diripotka lenyau. Bangkai iya ditemu melepuk sereta bisi timpang sekeda batang tubuh ketegal ditagup baya. Bangkai iya udah diserang ngagai polis kena bejalaika pansik. Ba penusah ke nyadi ensana, lelaki tu nurun ke Sungai Mukat lalu nadai pulai ke rumah sereta enda ulih digiga anak iya. Semina barang lelaki nya ditemu lalu pukat iya bisi charik diketup baya. Pengawa ngiga lelaki nya dipejalaika orang kampung tang nadai tetemuka iya lalu riput polis digaga. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu.